Belaikino wanazaknai kha nangjaknai eba bwkhatukhuk nangjaknai koktwma social media o tesa haino hai kasaui phaiphu ka khoroksa cherai je buphani yasi romui himnani swrwngmani o cherai no torui logui o buphano bwtharwi khibinai obo hai kok kebo phano saui eba kheba uansugui manya phiaba omo hai gotna tini na hai salo khwnanani nangkha belai kheno kha khamjaknai koktwma baksa kheba o khobor eba kheba o koktwma rok khwnawi mankhana social media ni throughtwi baksa kheba khwnaya phano wngwi tongwi mankhana jani samungo pailaya wngmani bagwi hinkhe norokno ang sawi rwano obo wngkha khoroksa Bwsla tei bupha argument wngmani yagulo o Bwsla buphano bwtharwi no khibikha yak simi tisaui tongliya buphano jatno bwtharwi buwi togwi tukra khlaiwi drum yakheba blow drum hayo chobwi ar jagao cement bai galogwi bisingo daitoni kha o blow drum himani obo kuno kwtal kokya oboni swkang bo norok khwnanani mankhana je blow drum ni kirimasincha koktwma rok o koktwma kunu kwtalya obo kaisa kwcham no blow drum himani phiaba obono kahai nungmani yagulo kaisa tei kaisa video mangpili rok viral tei awai wngmani yagulo borok rok obono nugui kunu kaham swrwngmung manya ulta se obono nugui hamya swrwngmung eba kheba idea bokhrogo hamya uansukmung tei bo habwi obo kahai no borok swrwngmung swrwngwi tongo je news rogo khwnama hai o koktwma awai wngmani yagulo obo kunu relationship aba kheba bandhan rishta no simi lachimung rimaniya obo kaisa humanity aba kheba manbota borok ni bo lachimung manmani kok Meerut ni blow drum je muskan bwtharmani nijini sakni bwsai no kubuni chwla bai sak podok tongnani bagwi o bini bwsai okno no bwtharmani kogrok norok tabuk phano pogya khuna hinui kha khlaio blow drum hinkhe no borok ni o story no se muitu manui phaio tini ni hai salo bo amo kahai no amo kahai abono nugui swrwngmung kahai teisa haino hai nugjagui phaiphiyo kha o story wngkha real story obo Lucknow ni kaisa parao 21 bosor umor ni khoroksa Bwsla nijini bupha o kunu phatoi boya nijini bupha silai kogwi bwtharmani yagulo simi bono khiklai toniliya aboni yagulo bo je simano bo par khlaikha obo kahai rok no jwng emango phano uansugui manya kebo phano tei norok tamo khlaikha o 21 bosor umor ni o chwla bini buphani logio o kogrok no khwnamani yagulo bo norok belai kheno sago kwchangma bathrai thaijaknai silai bai kogwi bwtharmani yagulo buphano o buphani mangkwthwi no ari bai tanwi obo bai rasubui bini bwsakni part no tukra khlaiwi bini yak rok no hinkhe alada jaga khitarka tei bwsakni je part tongmani bokrok rok obono bo alada jaga khitarka jei je bwsakni part yakung rok no khitarmaya rok no hinkhe no o blow drum je story khanamani obo kahai khe no bo inspire wngwi muitu manjagwi abo kahai khe no blow drum o dakha je Meerut ni case khnama hai obo kahai khe no bo same to same cases swnamkha porani bagwi se omo kahai wngbo hinkhe bwtwi porinani bagwi amsuk pressure wngmani bagwi obo kahai khe khoroksa Bwsla eba kheba student obo kahai kasai mangso tukra tannai korati kahai wngnani nangkha o joto full story no khwnanani bagwi norok ani video no first to last skip khlaiwi nai tongdi haikhe norok joto bujiwi mannai Lucknow ni kaisa ashwarikari jagao chwakni karbari khlainai khoroksa bupha nijini Bwsla ni yakbai no bwtharjaknani nangkha 21 tarik ni horo hinkhe joto thik thak no tongmani phiaba 22 tarik ni fungo hinkhe borok ni nogo chiri mokro wngnani jengkha bupha muchungjago boni Bwsla khoroksa tongnai NEET ni exam clear khlaiwi
Doktor engnani engthon hinui muchungjago buphani o emang phiaba bwsla hinkhe abo kahai engnani muchungjagya buphani o muchungmano bo direct no mana khlai rwo. O kok banglaithani no amsike kok banglai thanglaikha bulai toklai bo wnglaikha buphabai aboni yagulo buphani no kaisa silai license gwnang o silai no khochaui buphano thonui bwtharwi paikha o silai bai no. Phiaba bwtharai simi haino bo tongui tongliya kirijagui bo tongya je manjagano eba kheba kabui bo tongliya obo kahai bhul kam wngui thangka rok hinui. Aboni yagulo khebo teibo sima par khlaikha tamo khlaikha himma ba korat naharui o buphani bwsakno rakha raoi part alada alada khlaiui jaga jagao khibiri khaboni yak yakung rok tei je bwsakni part tongba rok hingkhe bulu drum dawi cement bai galoi ar jagao no dawi rwkha joto. Puila swkang hinkhe bwsakni joto mang no raio karui bo bini gari o khojai tlangnani naimani kubun jagao khitarui hinui phiaba amsuk hilikma taise thwi thangka hinkhe boni ojon double wngui thangmani bagui teibo hiligui thango. Aboni bagui bo tlangna chesta khlaipano tlangui manliya o mang kwthai no haini bagui no bo bazar thangui ari pai akoise obo kahai preplan khlaio je bwsakni part no kubun jagao khiklaika hinkhe eba kheba khibka hinkhe kebo phano boni ni kuma eba kheba mang kwthwi saboni obo saimangla hinui no bo obo kahai khe bokrok tikhlaikha. Hinkhe norok obo kahai rok no tamo sanani muchung comment section o thangui comment khlai salai di o jagao neet ni exam clear khlainani bagui bupha pressure rimani tei o bupha je muchungjakmani boni bwsla neet ni exam clear khlai doctor kahama manui kahama government job manui boni life bwskangni salo teibo kaham kwrwng khlai tongnani engthon hinui uansukmani oboni chaya wngkhana nakiba bwsla omo kahai khe pressure rijakma bai buphano bwtharma de chaya wngkhana eba kheba samni chaya eba khe kaham oborok no comment section o thangui comment khlai salai di.